Commons Sovereignty Union, presented by Dr. Fofana, Massachusetts, USA. Mi fambul dɛn na Sierra Leone, a de prizɛnt to una di World Bank report on the 13.5 billion US dollars we World Bank dɔn fɔnd prɔjɛkt dɛn na Sierra Leone frɔm 2018 to 2024. Di World Bank ɔfishal dɛn, dɛn risɛntli go na Sierra Leone, sɔm ɔf dɛn stil de de, fɔ lɛ dɛn go chɛk wetin dɛn du wit dɛn mɔni dɛn ya. Maada Bio in SLPP gɔvmɛnt, dɛn tɛl di World Bank se dɛn mɔni dɛn we dɛn dɔn risiv, dɛn nɔ implimɛnt dɛn prɔjɛkt. So di World Bank ɔfishal dɛn go na Sierra Leone, dɛn go fɔ go si fɔ dɛnsɛf. Ɛn a de tɛl una tide se di fambul dɛn, natin dɛn nɔ du. So a de rid sɔm ɔf dɛn prɔjɛkt dɛn ya we una go ebul fɛn na World Bank Sierra Leone. So a de bigin fɔ rid dɛn. Project number 1, disclosable restructuring paper, Sierra Leone Energy Sector Utility Reform Project. Di prɔjɛkt nɔmba na P120304. Dis prɔjɛkt ya, dɛn spɛn millions of dollars. Di World Bank go na Sierra Leone, dɛn nɔ ebul si natin wetin Maada Bio ɛn in SLPP gɔvmɛnt du. Project number 2, the Sierra Leone, Western and Central Africa, project number P172492, Accountable Governance for Basic Service Delivery Procurement Plan. Egen, di World Bank go na Sierra Leone, dɛn go aks Maada Bio ɛn in gɔvmɛnt fɔ se wetin dɛn dɔn du wit dis mɔni we dɛn gɛt. Dɛn nɔ ebul si natin. Project number 3, Sierra Leone, Western and Central Africa, project number P168608, Resilient Urban Sierra Leone Project Procurement Plan. Dis egen, di World Bank go fɔ lɛ dɛn go chɛk if Maada Bio ɛn SLPP gɔvmɛnt dɛn du dis prɔjɛkt ya. Dɛn nɔ ebul si evidence of that. Sierra Leone, Western and Central Africa, project number P166601, Sierra Leone Financial Inclusion Project Procurement Plan. Dis prɔjɛkt nɔmba ya, di World Bank go na Sierra Leone, dɛn go chɛk, dɛn nɔ ebul si evidence se dɛn dɔn du dis prɔjɛkt ya. Project number 5, Sierra Leone, Western and Central Africa, P172492, Accountable Governance for Basic Service Delivery. Egen, World Bank ɔfishal dɛn go Sierra Leone fɔ lɛ dɛn si evidence if Maada Bio dɔn du dɛn prɔjɛkt ya. Dɛn nɔ si evidence of that. So mi fambul dɛn, mi na Dr. Fofana. A de bring dis infɔmeshɔn to una. Fɔ ɛnibɔdi we wan go si, we wan luk fɔ dɛn prɔjɛkt ya, i go go na di World Bank of Sierra Leone. I go chɛk fɔ dɛn prɔjɛkt nɔmba dɛn we a dɔn kɔl, ɛn insɛf sɛf go ebul si fɔ insɛf sɛf fɔ se dɛn prɔjɛkt ya, dɛn dɔn du dɛn. Maada Bio in gɔvmɛnt tɛl di World Bank se dɛn du dɛn prɔjɛkt ya. According to the World Bank visit, dɛn nɔ si no evidence of that. So $13.6 billion we dɛn pipul ya dɔn tek na di World Bank fɔ du a wide range of projects dɛn. Nɔn ɔf dɛn prɔjɛkt dɛn de nɔ de na Sierra Leone. If a kɔl una atɛnshɔn to di Sierra Leone Gazette, if una go na di Sierra Leone Gazette 2018 to 2024, Sierra Leone Government Gazette. Di Gazette na a dɔkyumɛnt we gɔvmɛnt de put ɛvritin wetin i de du, aw dɛn de rɔn di gɔvmɛnt, wich kayn risɔs dɛn we de kam into di kɔntri, wetin di judishiari de du, wetin palimɛnt de du. Na a dɔkyumɛnt we di gɔvmɛnt de tɛl to di kɔntri se, ɛn to di wɔl fɔ se na dɛn tin ya wi de du. So if una go frɔm January 2018, una si February 2018, April 2018, May 2018, July 2018, natin nɔ de. Dɛn nɔ rayt natin bɔt dɛn projɛkt dɛn ya. Yu go bak na January 2019, February 2019, March 2019, April 2019, July 2019, October 2019, na de dɛn stɔp. Natin nɔ de na di gazɛt fɔ se na dɛn projɛkt ya dɔn kam, dɛn mɔni ya dɔn kam na Sierra Leone. Dɛn nɔ rayt am. So ɛvidɛns nɔ de na di grɔn fɔ se Maada Bio, dɛn 13.6 biliɔn US dɔla we dɛn gɛt fɔ lɛ dɛn provayd ilɛktrisiti, fɔ lɛ dɛn provayd fud, fɔ lɛ dɛn ɛdyuket Sierra Leoneans dɛn. Dɛn mɔni dɛn ya, ɛvidɛns nɔ de fɔ se dɛn dɔn du di projɛkt. Dis na jɔs mɔni we dɛn gɛt frɔm di World Bank. Egen, ɛni Sierra Leonean, ɛniwan we de na Sierra Leone, we de abrɔd, i go go na di World Bank of Sierra Leone. I go chɛk, i go si ɔl dɛn projɛkt dɛn. Yu go si di projɛkt nɔmba, una go si di mɔni dɛn we dɛn gi Maada Bio ɛn di SLPP gɔvmɛnt. Dɛn tin ya ɔl nɔ de na di gazɛt. If una go na di gazɛt, January 2020, natin nɔ de de. March 2020, in fact, February, dɛn nɔ ivin pɔblish natin. Gazɛt nɔ bin de fɔ February 2020. Yu go March 2020, April 2020, June 2020. Dis na di gazɛt ripɔt we dɛn put. July 2020, na de dɛn stɔp. Natin nɔ de. Dɛn nɔ tɔk natin bɔt dɛn projɛkt dɛn. Mɔni dɛn we dɛn kam, dɛn nɔ tɔk bɔt, Maada Bio dɔn tɔk bɔt dis Lungi Bridge. I nɔ ivin de de na di gazɛt. I dɔn tɔk bɔt Feed Sierra Leone. I nɔ de na di gazɛt. I dɔn tɔk bɔt free education. I nɔ de na di gazɛt. I dɔn tɔk bɔt human capital development. I nɔ de na di gazɛt. I dɔn tɔk se i gi 40 biliɔn to Podoko. I nɔ de na di gazɛt. I dɔn tɔk bɔt coup, terrorism to the highest. I nɔ de na di gazɛt. So dɛn tin ya ɔl we Maada Bio dɔn tɔk to Sierra Leoneans dɛn, to the rest of the world, na lay. Bikɔs if nɔto lay, i fɔ dɔn put am na gɔvmɛnt gazɛt. I nɔ de na gɔvmɛnt gazɛt. Gɔvmɛnt gazɛt, na de di pipul dɛn de rid bɔt wetin di gɔvmɛnt de du fɔ di kɔntri. Natin nɔ de. So lɛ wi go bak 2021. Lɛ una si di gazɛt dɛn we dɛn de na, we dɛn sɔbmit. January 2021, if una go de, una nɔ de si natin bɔt dɛn projɛkt ya. World Bank projɛkt nɔ de, ADB, American Development Bank projɛkt nɔ de. Ɔl dɛn lons dɛn, grant mɔni we go na Sierra Leone, natin nɔ de na dɛn gazɛt ya. Ɛn di ɔda tin egen, sɔm ɔf dɛn projɛkt dɛn we dɛn gɛt dɛn, dɛn se dɛn gi kɔnsɔltant dɛn. Ɔl da infɔmeshɔn de fɔ de na di gazɛt. Di gazɛt go no udat na di pipul dɛn we dɛn gɛt dɛn kɔntrakt dɛn. Nɔn ɔf dɛn tin dɛn de na di gazɛt. So naw a de rid fɔ una di January 2021 gazɛt, natin nɔ de de. Di February 2021 gazɛt, natin nɔ de de. If yu luk frɔm nɔmba 5, nɔmba 8, nɔmba 10, natin nɔ de. Natin, dɛn nɔ rayt bɔt dɛn tin de. Yu go March, di Sierra Leone Gazette, March 2021, natin nɔ de de. Yu go April, Sierra Leone Gazette, April 2021, natin nɔ de. So yu nɔ no sɛf wetin di gɔvmɛnt de du fɔ di kɔntri, bikɔs ɔl dɛn tin ya we dɛn de tɔk bɔt, una ɔl dɔn yɛri Maada Bio de tɔk se, "O, a de kam fid Sierra Leone, a de kam, a de pe $500 pa famili fɔ fri ɛdyukeshɔn." Ɔl dɛn tin dɛn de nɔ de. So dɛn nɔ ripɔt am na di World Bank. World Bank gɛt sɔntin kɔl CPIA. Dɛn ripɔt ɔl nɔ de. We na Country Policy and Institutional Assessment. Dɛn nɔ rayt fɔk ɔl. So egen, mi na Dr. Fofana. A de rid tru di Sierra Leone Gazette. Ɛvritin we di gɔvmɛnt de du, dɛn nɔ rayt natin na da gazɛt de. So, which mean se dɛn projɛkt dɛn, dɛn mɔni dɛn we dɛn gɛt, dɛn nɔ du natin. Bikɔs naw di World Bank, yu go jɔs kɔnfam wetin di World Bank de tɔk. Di World Bank go na Sierra Leone, dɛn de de, dɛn de aks dɛn, dɛn projɛkt ya we wi dɔn fɔnd, we dɛn? Dɛn nɔbɔdi nɔ ebul gi akawnt ɔf wetin dɛn dɔn du. Bikɔs dɛn aks dɛn, lɛ dɛn sho dɛn di gazɛt dɛn. Gazɛt, natin nɔ de de. So unasɛf Sierra Leoneans dɛn, if una Google Sierra Leone Gazette, una go rid March 2021, April 2021, July 2021, August 2021, September 2021, Novɛmba 2021, Disɛmba 2021, natin nɔ de de. Ɔl dɛn tin ya we dɔn kɔmɔt na Maada Bio in mɔt, we i de tɔk bɔt Feed Sierra Leone, Salone, human capital development, Lungi Bridge, dɛn go na palimɛnt, dɛn ala ala. Natin nɔ de na di gazɛt. So ɛvritin we kɔmɔt na dɛn mɔt na lay. Na kɔmplit lay, na kɔmplit deceptive tin dɛn we dɛn tɔk to tɛl di pipul ɔf Sierra Leone and across the world. So, bikɔs di gɔvmɛnt gazɛt na a very important document, na historical document. Sins di tɛm we wi nɔ ivin gɛt indipɛndɛns, wi de ɔlwez gɛt we fɔ rikɔd wetin de apin na di kɔntri. Maada Bio, i dɔn kam fɔ di fɔs tɛm, natin nɔ de na di gazɛt. Ɛvritin we dɛn de du na di kɔntri, nɔbɔdi nɔ ebul rid, yu nɔ ebul rid am na di gazɛt. Lɛ wi go na January 2022. January 2022, the Sierra Leone Gazette. Again, if yu go tru nɔmba 1, nɔmba 2, nɔmba 3, nɔmba 4, yu rid ɔl dɛn gazɛt dɛn we dɛn sɔbmit the month of January 2022. Natin nɔ de bɔt dɛn projɛkt dɛn. Wetin kam na Sierra Leone, wetin Maada Bio in gɔvmɛnt du, natin nɔ de. Ɔl di klem dɛn we i dɔn tɔk se ku dɛn de de, dɛn wan ovatrow am, na wetman de rispɔnsibul fɔ in prɔblɛm dɛn. Natin nɔ de na di gazɛt. So ɛvritin we kɔmɔt na in mɔt na lay. So if i nɔ de na di World Bank ripɔt, i nɔ de na di gazɛt, ɛn yu si ɔl dɛn statistics dɛn, di Human Development Index, di Poverty Index, di Corruption Index, dɛn ɔl bad. Yu mɔs no se wetin dɛn wan dɛn du wit dɛn mɔni, dɛn dɔn embezzle am. Dɛn nɔ du natin. Ɛvidɛns nɔ de se dɛn dɔn du dɛn projɛkt dɛn we dɛn fɔnd, dɛn gɛt di mɔni dɛn fɔ. So again, mi na Dr. Fofana. A de shia dis infɔmeshɔn to una, we wi de gɛda as risachas fɔ lɛ wi tray infɔm una wetin Maada Bio ɛn SLPP gɔvmɛnt de du na Sierra Leone. So dis a de prizɛnt am on behalf of the Common Sovereignty Union. The Common Sovereignty Union, dis na 9th century Sierra Leone we di pipul dɛn bin de wok fɔ di intrɛst ɔf di kɔntri. Ɛvribɔdi de wok collectively fɔ lɛ di kɔntri go bifo. So dis na 9th century Common Sovereignty Union. So wi go tray egen fɔ lɛ wi bring am awt, fɔ lɛ wi mek shɔ se wi ɔl wok fɔ di intrɛst ɔf wi kɔntri. Pipul dɛn we nɔ wan rɛdi fɔ wok fɔ di intrɛst ɔf di kɔntri, wi go mek shɔ se wi go afta dɛn. Dis nɔ fɔ tan so. Wetin Maada Bio ɛn SLPP dɔn du, i vɛri conclusive se dɛn nɔto Sierra Leonean. No Sierra Leonean go du wetin Maada Bio de du. I de si in pipul dɛn de pɔnish, i nɔ kia. Nɔn ɔf dɛn nɔ kia. Dɛn mɔni dɛn ɔl 13.6 billion US dollars. Ɔl di ɛp dɛn, ɛvritin dɛn gi, dɛn it ɔl di mɔni. Ɛvidɛns nɔ de fɔ se dɛn dɔn du dɛn tin ya. So una go rid February 2022 Gazette. Natin nɔ de de. I gɛt nɔmba 5, nɔmba 6, nɔmba 7, nɔmba 8. Natin nɔ de we dɛn rayt bɔt dɛn projɛkt dɛn. Yu go March 2022, the Sierra Leone Gazette. Yu luk egen, nɔmba 13, nɔmba 14, natin nɔ de bɔt dɛn projɛkt ya. Wetin di gɔvmɛnt de du, wetin di judiciary de du, wetin palimɛnt de du, i nɔ de na di gazette. Di gazette na di sacred document. Dis na historical document fɔ lɛ subsequent gɔvmɛnt dɛn fɔ no wetin na di previous gɔvmɛnt du. Di pipul dɛn go no exactly wetin Maada Bio de du fɔ Sierra Leone. I nɔ de. So once again, mi na Dr. Fofana, Massachusetts, USA. A de shia dis infɔmeshɔn wit una. Lɛ unasɛf go na di Sierra Leone Gazette, una si if dɛn tin ya we Maada Bio dɔn tɔk, we unasɛf dɔn yɛri am, i dɔn kɔmɔt na in mɔt. If una go fɛn am na di gazette, natin nɔ de. Dɛn nɔ de na di gazette. Usay palimɛnt de fɔ aks dɛn kwɛstyɔn? Usay di midia de fɔ aks dɛn kwɛstyɔn? Usay di civil service dɛn de fɔ aks dɛn kwɛstyɔn? Usay di opposition, APC de fɔ aks dɛn kwɛstyɔn? Di gazette we na impɔtant document, dɛn nɔ rayt natin. Natin nɔ de insay da gazette de. So yu go frɔm March, yu gɛt a brek. April, gazette nɔ bin de. Dɛn yu kam May. May 2022, gazette, natin nɔ de we dɛn rayt. Di gazette 36, nɔmba 36, natin nɔ de de. June 2022, natin nɔ de de. July 2022, natin nɔ de de. August 2022, August 2022, una ɔl rimɛmba August 10, August 15, we dɛn go kil Evangelist Samson. Maada Bio tɛl di wɔl, i se, wi na tɛrɔrist dɛn, di kɔntri, Sierra Leone pipul dɛn na tɛrɔrist dɛn. I se dɛn wan ovatrow in gɔvmɛnt. Natin nɔ de na di gazɛt. If di dɛn fɔrin minista, David John Francis, i go, i bring di diplomatik kɔr dɛn, i go kɔl dɛn, i se dis na terrorism to the highest. Natin nɔ de de. Una Google terrorism to the highest, una go si Maada Bio, una go si David Francis, una go si in kabinɛt, dɛn de lay arawnd di wɔl. Natin nɔ de na di gazɛt. So ɛvritin we dɛn dɔn fabriket, ɛvritin dɛn we dɔn apin, di atrɔsiti dɛn, di kilins dɛn, dɛn de kam ɔp wit dɛn ku dɛn, dɛn de put dɛn bikɔs dɛn no se na lay. Bikɔs sɔntin lɛk dat we impɔtant, yu se yu pipul dɛn na tɛrɔrist dɛn, na tɛrɔrist dɛn. Way yu nɔ put am na di gazɛt so dat di nɛks gɔvmɛnt go pe atɛnshɔn to dɛn tin dɛn? So na lay dɛn bin de lay. Natin nɔ de na di gazɛt. So especially August 22, una go de 2022, August 2022, August 15, August 10, August 22, ɔl tru da piriɔd, di ɛntaya August mɔnt, we so mɔch aktiviti dɛn apin, so mɔch kilin apin na Sierra Leone. Natin nɔ de we dɛn rayt bɔt na di gazɛt. Natin. Ɔl dɛn trayal dɛn we di ɔpozishɔn dɛn de go na kɔt, natin nɔ de de. Wetin Adrian Fisher, Justice Adrian Fisher, ɔ wetin i bin de du, natin nɔ de de. Ɔl dɛn injɔnkshɔn dɛn we dɛn de du, natin nɔ de de. Aw a gɔvmɛnt de rɔn a kɔntri, di pipul dɛn nɔ no wetin de apin. Di gazɛt na di sɔs we di pipul dɛn de go, go ɔndastand wetin di gɔvmɛnt de du. Maada Bio in SLPP gɔvmɛnt, dɛn nɔ rayt natin. So una go Sɛptɛmba 2022, natin nɔ de. Una go Ɔktoba 2022, natin nɔ de. Maada Bio kil Sierra Leoneans dɛn. In gɔvmɛnt, dɛn kil Sierra Leoneans. Na di sem tɛm we dɛn, dat August 10 to August 20 sɔmtin, dat piriɔd, di mɔnt ɔf August 2022, kil Sierra Leoneans dɛn, ol dɛn bɔdi dɛn fɔ mɔnt. Dɛn grap, dɛn go bɛri dɛn fɔsfuli. Di ol wɔl si am. In de tɔk se, wɛl, dɛn fɔ bɛri dɛn bɔdi ya. If dɛn nɔ du am, sɔntin go apin. Dɛn go bɛri dɛn bɔdi dɛn, dɛn go gi di pipul dɛn maybe $1,500, according to BBC. Never in the history of Sierra Leone, never in the history of the world, yu a gɔvmɛnt, una de kil pipul dɛn, ol di bɔdi dɛn fɔ mɔnt, fɔ lɛ una gi di bɔdi dɛn to di famili wan dɛn, lɛ dɛn bɛri dɛn yon pipul dɛn pisfuli. Una go tek dɛn, go bɛri dɛn, gi dɛn mɔni. Ɔktoba 17, dɛn du dis we. Di ol wɔl si we Maada Bio ɛn in SLPP gɔvmɛnt, dɛn tek Sierra Leonean dɛn, dɛn go bɛri dɛn fɔsfuli. Ɔktoba 17, 2022. If una rid dat gazɛt de, Ɔktoba 2022, i nɔ de de. Nɔmba 77, i nɔ de de. Dɛn nɔ rayt bɔt am. So yu jɔs si di lɛvɛl ɔf wikɛdnɛs, ivul, we dɛn pipul dɛn de kɔz na wi kɔntri. Dɛn nɔ kia fɔ kɔntri. Ɛn wetin wisɛf di risɛch dɔn kam to a kɔnkluyushɔn. Maada Bio ɛn in ɛntaya SLPP frɔm 2018 to 2024 rayt naw, dɛn nɔto Sierra Leoneans dɛn. Dɛn bɔy ya nɔto Sierra Leoneans. Mi na Dr. Fofana, a de na Massachusetts, USA. Nɔto Sierra Leoneans dɛn, dɛn wan ya. No Sierra Leonean go du wetin dɛn bɔy ya de du na wi kɔntri. I fɔ gɛt a sense of compassion. Wan empathetic mirroring we go se, "Bɔt dɛn tin ya, a nɔ fɔ du am to a fellow human being." Bɔt dɛn nɔ kia. Ɛn if una luk bak, wetin apin na di ribɛl wa, ɔl dɛn tin ya we apin na di ribɛl wa, di wɔl dɔn si am se na dɛn wan ya dɛn kɔz am, na dɛn invɔlv pan di ribɛl wa. Fɔ sɔmbɔdi de go kɔt sɔmbɔdi in an, yu gɛt fɔ mek shɔ se dat pɔsin nɔto human being. Ɛn wetin Maada Bio ɛn in SLPP dɛn de du na di kɔntri rayt naw, nɔto human beings dɛn. Dɛn wan ya nɔto Sierra Leoneans dɛn. Na di sem pipul dɛn we kɔz dɛn ivul tin dɛn during di, na dɛn kɔz am. Di wɔl dɔn si am naw. Bikɔs pɔblikeshɔn dɛn de tide, if yu Google SLPP, na dɛn bin de pan di TRC mitin, di Kamajɔ, na dɛn ɔl, na dɛn de pan di RUF. So Na di sem pipul dɛn, di sem taktiks dɛn we dɛn bin de yuz, we dɛn yuz na da rebɛl wa, na in dɛn de yuz naw. Dɛn dɔn bring drɔg. Dɛn de tek yɔŋ yɔŋ bɔybɔy dɛn, de kɛr dɛn go na pɔrɔ sosayti, go drɔg dɛn so dat dɛn dɛn go kil dɛn yon fambul dɛn. Tide i dɔn tek bɔku bataliɔn dɛn, dɛn de na Kujɔng. I de gi dɛn gɔn, dɛn nɔ de go skul, i de distrɔy di ɛntaya Mende pɔpyuleshɔn. I nɔ kia wetin de apin. So na di sem taktiks dɛn we dɛn de yuz. Dɛn nɔ du natin fɔ di kɔntri. Dɛn literali dɔn ruin di kɔntri. $13.6 billion, dɛn it ɔl. Ɛvidɛns nɔ de. A se World Bank dɔn go na Salone o. Dɛn nɔ si ɛni ɛvidɛns wetin dɛn dɔn du. Di Gazette, Sierra Leone Gazette, na in de tɛl di pipul dɛn wetin di gɔvmɛnt de du. Natin nɔ de de. So ɔl dɛn tin we dɛn de tɔk se na coup, tɛrɔrizim, na lay. Una go Novɛmba 2022, natin nɔ de de. Naw una go 2023, January 2023, natin nɔ de. Natin nɔ de. Ɔl di ivɛnt abawt di ilɛkshɔn we de kam, natin nɔ de. Natin nɔ de fɔ se di ilɛkshɔn de kam, aw yu de pripia di bɔks dɛn, wetin de apin abawt di ilɛkshɔn. Ɔl dɛn tin dɛn, ɔl di kuskus we apin bifo, durin ɛn afta, natin nɔ de pan di Sierra Leone Gazette. Una go February 2023, una go March 2024. Yu gɛt nɔmba dɛn, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Natin nɔ de. Ali votin, pipul dɛn go na maka we fɔ rayt ɔl dɛn tin dɛn. Wi bin gɛt wetin na di kraytiria, wetin apin, natin nɔ de. March 2023. Yu gɛt April 2023. Yu gɛt nɔmba 18. Dis na di nɔmba dɛn we dɛn de rayt. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24A. Natin nɔ de de abawt di ilɛkshɔn, wetin de kam, wetin dɛn de du, abawt ɔl di kɔnfyushɔn, ɛvritin we de apin bifo di ilɛkshɔn. Dɛn nɔ rayt natin. Egen, Sierra Leoneans, una go na di Sierra Leone Gazette. Una go ivin na Freetown. Go na di Sierra Leone Gazette, usay dɛn de print am. If una nɔ ebul gɛt aksɛs to di intanɛt, una go de, natin nɔ de de. Wi dɔn ɔda di Sierra Leone Gazette, natin nɔ de de. Yu go de, yu nɔ de si natin. Maada Bio ɛn SLPP dɛn kam fɔ distrɔy Sierra Leone. Ɛvritin wetin dɛn de du na fɔ distrɔy Sierra Leone. Natin nɔ de we go sho se dɛn wan dɛn kam fɔ kam sɔlv prɔblɛm dɛn na Salone. Dɛn kam fɔ ruin di pipul, dɛn kam fɔ kɔmit atrɔsiti, dɛn kam fɔ kɔmit distrɔkshɔn, dɛn kam fɔ kɔmit tɛrɔ na di kɔntri. Ɛn na ɛgzaktli wetin dɛn dɔn du. Ɛn dis, wetin dɛn dɔn du, i kɔnsistɛnt wit wetin dɛn du durin di ribɛl wa. So di wɔl dɔn si dɛn no se dɛn wan na dɛn kɔmit di ribɛl wa. Na dɛn go opin bɛlɛ uman, dɛn chɛk in bɛlɛ, kil in pikin ɛn kil am. Dɛn wan na dɛn du am. Wetin Maada Bio dɛn dɔn du frɔm 2018 to 2024, yu de se yu win ilɛkshɔn. Sho wi di data. Yu nɔ ebul gi di data. Na di Gazette, something of so important. Yu se yu win ilɛkshɔn. Way yu nɔ go print am na di Gazette? Way yu nɔ go put am na di Gazette? Aw yu win ilɛkshɔn? Lɛ Sierra Leoneans dɛn go rid bɔt am. I nɔ de. I nɔ de na di Gazette. Dis na May 2023. Natin nɔ de de. Oke? June 2023. June 24, ilɛkshɔn tek ples. Natin nɔ de na da Gazette de. Una go rid am. 35, nɔmba 35, nɔmba 36, nɔmba 37, nɔmba 38, nɔmba 38, ɛn dɛn 40. Yu nɔ de si 39. Natin nɔ de de abawt di ilɛkshɔn. Bɔt yu se yu Maada Bio, yu dɔn tɛl di ol wɔl se yu dɔn win ilɛkshɔn. Yu win unanimously. Way yu nɔ go put di data? Way yu nɔ go put di infɔmeshɔn na di Gazette? Way dis June? June of all, let's say yu nɔ gɛt tɛm fɔ put am June 2023. At least yu go se, lɛ go put am July 2023. I nɔ de de. Di nɔmba 44, i nɔ de de. August 2024, i nɔ de de. Na wan, yɛ, 54. We di ɔda wan dɛn? Natin nɔ de de. September 2023, nɔ de de. September, una go kil Sierra Leoneans. Yu se Sierra Leoneans dɛn wan ovatrow gɔvmɛnt. September 11, yu go, yu kil dɛn. Yu nɔ rayt bɔt am na di Gazette. Yu nɔ rayt se dɛn wan ovatrow yu. I nɔ de de. I nɔ de de. Yu kam October 2023, November 26, i se ɛn yu skolman, yu ɔpozishɔn wan ovatro yu, dɛn kɔmit trizin. I nɔ de na di gazɛt. Way yu nɔ ɛksplen am? I nɔ de. So ɔl dɛn tin ya, dɛn de famɛnt dɛn ku dɛn. Dɛn de bring disrɔpshɔn. Ɛvri mɔnt, ɛvri wik, Maada Bio in SLPP na kɔnfyushɔn dɛn de bring na di kɔntri. Di pipul dɛn de sɔfa. Ɛni ɔda kɔntri, kabinɛt mɛmba dɛn de kam, go palimɛnt, go se, wetin wi go du fɔ nɔ sɔlv prɔblɛm dɛn? Ɛvri tɛm na Sierra Leone, Maada Bio, sins we i dɔn kam na pawa, na sɔnkɔ sɔnkɔ nɔmɔ. Na sɔnkɔ sɔnkɔ nɔmɔ. I de jɔs de nɔmɔ fɔ distrɔy di kɔntri, fɔ bring kɔnfyushɔn, aras pipul dɛn, lay to the rest of the world. But the good news, wi de on top of things. Di wɔl de on top of things. Wi Sierra Leoneans, both home and abroad, wi gɛt an opportunity. Wi de trak dat ɔl wetin dɛn du. Di individuals dɛn we de kɔmit atrɔsiti na Sierra Leone, wi sabi dɛn. Wi sabi dɛn nem dɛn. Artificial intelligence 24/7, i de spit ɔt dɛn nem dɛn. Ɛni kraym we dɛn de kɔmit, wi de si, wi de no bɔt dɛn. Tide, bɔku satɛlayt dɛn de na Sierra Leone. Di satɛlayt de spil ɔt di infɔmeshɔn. In fakt, ɛni say we de, Maada Bio, ɛnibɔdi we de nia am, wi de no wetin i de du. Rayt naw, di pɔsin we de kɔmit kraym wit am na Khalifa Kargbo. Khalifa Kargbo na one of the most dangerous person naw na Sierra Leone. Na in de du ɛvritin fɔ Maada Bio. Na in de du ɔl dɛn dil dɛn. Khalifa Kargbo. Ɛn da wan de, di wɔl dɔn si am. Ɛn di ɔda pɔsin we de nia am na Juldeh Jalloh. Juldeh Jalloh, di World Bank go aks am. Dɛn se, "Bɔ, yu wok na di UN. We yu de de?" Dɛn se, "Lɛ yu sho pikchɔ." Pikchɔ dɛn nɔ de o. Natin pan kɔnvaseshɔn nɔmɔ. I nɔ ivin sho. Juldeh Jalloh, una go na in rɛzyume, i tɔk se i wok na Kosovo fɔ UN. Na lay i de lay. Natin. Usay palimɛnt de fɔ lɛ yu vɛrifay dɛn tin dɛn de? David Sengeh, in tɔk to Sierra Leone, i tɛl dɛn se i rayt an app. Yu no, i rayt an app. Dɛn go si na di World Bank, di fri ɛdyukeshɔn. Wan projɛkt we go gi abawt 22,000. Dɛn aks am, "Udat rayt dis app ya? Na yu rayt am?" I se, "Nɔto mi rayt am." Dɛn se, "Oke, di wan we yu rayt, sho wi bak, lɛ wi si di kod." Bikɔs i gɛt fɔ sɔbmit da kod de to di World Bank in Sprint Network. I nɔ ivin du am. Naw, una de yɛri i de tɔk abawt na in rayt di kod. Na lay i bin de lay. I nɔ gɛt da kepabiliti fɔ rayt da kod de. Egen, mi na Dr. Fofana, na mi de tɔk. So dɛn wan ya, Maada Bio, dɛn kam fɔ distrɔy wi kɔntri. Dɛn na wi ɛnimi ɔf wi kɔntri. Dɛn nɔ kam fɔ kam mek wi kɔntri. Ɛvritin we dɛn dɔn du na fɔ distrɔy di kɔntri. Kil pipul dɛn, aras pipul dɛn, dɛn gi dɛn a privilej fɔ gɔvan di kɔntri, dɛn kam fɔ kam tɛrɔrayz di kɔntri. Bɔt wi ɔl dɔn si dɛn. So, una go to January 2024. Di onli tin we de de naw, January 2024, na in de. February, March, wi nɔ si natin yet. Una go na Sierra Leone Gazette, una go si am. Una go na di ɔfis. Una tɔk to una padi dɛn. Na so fɔ rul a kɔntri? Dɛn gi yu a privilej fɔ lɛ yu gɔvan a kɔntri, fɔ lɛ yu du wɛl fɔ di kɔntri. Wetin yu de du? Yu nɔ de tɔk to di kɔntri. Yu nɔ de tɔk to nobɔdi. Yu nɔ kia wetin de apin. Yu nɔ de tɔk to nobɔdi. Wetin mek Maada Bio? Dɛn gi yu dis privilej fɔ se yu gɔvan di kɔntri. Dɛn gi yu da ɔpɔtyuniti. Wetin yu de du? Yu de tɛrɔrayz di pipul dɛn. Wetin di pipul dɛn du yu? Wetin dɛn du yu? So, mi fɛlo Sierra Leoneans dɛn, wi de on top of things. Wi nɔ de rilɛnt. Wi de kɔntinyu fɔ du wetin wi nid fɔ du fɔ wi kɔntri. Ɔl dɛn wan ya dɛn we dɔn kɔmit dɛn atrɔsiti dɛn, we dɔn kɔmit tɛrɔ na Sierra Leone, we dɔn kɔmit di distrɔkshɔn, wi de kip trak ɔf dɛn. Mi na Dr. Fofana. Wi nɔ de lɛf dɛn. Wi go bring dɛn to jɔstis. Wi go invɛstiget dɛn. Ɛn usay di lɔ go kɛr dɛn go, i go kɛr dɛn go de. Bɔt dɛn Maada Bio insɛf as a human being, yu de go slip, yu wek ɔp, yu de si yu fɛlo human being, i de strɔgul, yu de si pikin dɛn durin di de we dɛn fɔ de na skul, yu de si dɛn de waka na Lumley, dɛn nɔ de go skul. Yu nɔ go se, "A, dɛn tin ya, lɛ a nɔ du am." Maada Bio, ɔl dɛn bɔbɔ dɛn we dɛn de na gɔvmɛnt rayt naw, dɛn go Bo Skul. A gud nɔmba ɔf dɛn go Bo Skul. Misɛf sɛf we de tɔk na so, Dr. Fofana, a go Bo Skul. Wi gɛt fasiliti dɛn na Bo Skul. Wi bin gɛt three meals a day na boskul. Wi de it, wi gɛt sop, wi gɛt klin tɔylɛt dɛn, wi gɛt laybrari fɔ go stɔdi. Ivin we wi wan bi bad pipul, dɛn ticha dɛn de, dɛn gayd wi te wi dɔn bi sɔmbɔdi so. Maada Bio, dɛn gi dɛn mɔni. Di World Bank gi dɛn mɔni, pat ɔf dat fri ɛdyukeshɔn mɔni. Dɛn gi dɛn 500,000. Dɛn se lɛ go bil dɔmitri na Kailahun fɔ less privileged kids dɛn. Prince Hardin, Maada Bio, Peter K. Lavahun, Hassan Kelly Conteh, David Tuluva, Abdulai Kɔlka, Julius Mattai, Mohamed Kolomani, ɔl dɛn boskul bɔbɔ ya, dɛn tek dɛn mɔni de, dɛn it am. Di World Bank go aks dɛn, we dis dɔmitri we una se una dɔn bil, i nɔ de. Di sem amawnt ɔf mɔni dɛn gi dɛn fɔ go bil dɔmitri na Pujehun. Pujehun, na de Sengeh i se i kɔmɔt. Na de i gɛt Andrew J. I. Kaikai. Na de i gɛt Francis Mustapha Kaikai, di development minister. Na de yu gɛt Dixie Rogers. Na de yu gɛt Mohammed Sidi Tunish. I gɛt ɔl dɛn strɔng man dɛn. Na de yu gɛt dis Moana Massaquoi we de na di militri. I gɛt ɔl dɛn bɔbɔ ya. Dɛn gi dɛn 500,000, half a million, fɔ lɛ dɛn go bil dɔmitri na Pujehun. Dɛn tek ɔl da mɔni de. Di World Bank go na Pujehun, sɛn riprizɛntativ, dɛn nɔ ebul si di skul de. In addition to that, dɛn gi dɛn 250,000, a quarter of a million, fɔ lɛ dɛn go bil 12 classrooms ɛn 12 tɔylɛt dɛn na Pujehun. Di sem amawnt ɔf mɔni dɛn gi dɛn na Kailahun, di sem amawnt ɔf mɔni dɛn gi dɛn na Bonthe. No ɛvidɛns nɔ de dɛn du am. I nɔ de na di Sierra Leone Gazette, i nɔ de na di World Bank ripɔt, i nɔ de na di Country Policy and Institutional Assessment ripɔt, i nɔ de. Dɛn it ɔl di mɔni. Aw a human being de du dɛn kayn tin ya to in fellow human being? So, i conclusive. Dɛn karakta, di we dɛn de trit Sierra Leone, nɔto Sierra Leoneans dɛn. Nɔto Sierra Leoneans dɛn. Bɔt dɛn nɔ go go scot-free. Wetin dɛn are, di tɛrɔ we dɛn dɔn du na wi kɔntri, dɛn nɔ go go scot-free. As a de tɛl una, artificial intelligence de trak dɛn 24/7. Satɛlayt dɛn de ɔl ova. Ɔl di bad tin dɛn, ɔl dɛn pipul we dɔn kɔmit kraym na Sierra Leone, wi de si dɛn. Wi no dɛn nem dɛn. So mi na Dr. Fofana, a go kɔntinyu fɔ tɛl una wetin de apin, aw dɛn pipul ya dɛn embezzle di kɔntri in resources. So di nɛks program we a go bring, di 9.25 billion we dɛn it frɔm African Development Bank. Da mɔni de na sɔm wi gɛt grant, sɔm na lon wi tek. Da mɔni de, a go brok am dɔŋ fɔ una egen. Lɛ una si aw dɛn wan dɛn dɔn distrɔy wi kɔntri. Natin nɔ de na di kɔntri. Maada Bio nɔ de tek no ɔda. I nɔ gɛt no oversight. Nɔbɔdi nɔ fɔ aks am fɔ ɛnitin. Yu kwɛstyɔn am, ayda i kil yu ɔ i put yu na jel. Bɔt if i fil se i go kɔntinyu fɔ du dis, di kɔntri ɛn in pipul, dɛn dɔn rɛdi, wi dɔn rɛdi fɔ am. Di wɔl sɛf dɔn rɛdi fɔ am. So, once again, mi na Dr. Fofana. A de kɔntinyu fɔ du risach. A go kɔntinyu fɔ tɛl una wetin dɛn wan dɛn de du na wi kɔntri. Dɛn pipul ya nɔto Sierra Leoneans dɛn. If na genuine Sierra Leonean, na tru Sierra Leonean dɛn, dɛn gro ɔp na Sierra Leone, dɛn nɔ go du wetin dɛn de du so. Dɛn bɔy dɛn gɛt privileges dɛn na boskul. Mi, if di privilej we a gɛt boskul, if i nɔ bin fɔ de, lɛk a nɔ fɔ de na tide so. Wi gɛt privileges dɛn, wi ebul stɔdi. Yu de in pawa fɔ lɛ yu provayd fɔ di nɛks jɛnareshɔn. Lɛ dɛn go ebul bil ilɛktrik plant dɛn. Lɛ dɛn go ebul bring wata na Sierra Leone. Fɔ lɛ yu provayd dɛn ɛdyukeshɔn. Fɔ lɛ yu gi dɛn di ɔpɔtyuniti. Fɔ lɛ dɛn de na sɛf, dɛn gɛt ɔpɔtyuniti fɔ de na bɔdin instityushɔn. Dɛn go, dɛn chɔp ɔl di mɔni. Tide, yu go na Kailahun, yu go na Bonthe, yu go na Bo, yu aks dɛn, natin. Dɛn gi dɛn mɔni fɔ lɛ dɛn bil a plant na Kenema. Natin nɔ kɔmɔt de. Dɛn distrɔy ɔl di mɔni. Ɛvri mɔni we dɛn gi dɛn, dɛn de gi dɛn to kɔnsɔltant. So wetin dɛn du? Dɛn gi di kɔnsɔltant so dɛn mek dɛn sheb am. Dɛn de aks dɛn naw se, udat na di kɔnsɔltant dɛn we una gi dɛn projɛkt ya? Nɔbɔdi nɔ no. Nem dɛn nɔ de. Dɛn nɔ de na di gazette. Dɛn nɔ de na di country policy and institutional assessment report we na di World Bank. Dɛn nɔ de na di economic outlook. Dɛn de tɔk se dɛn de tred wit Russia, Ukraine. Na lay. If una chɛk na di foreign direct investment, i nɔ de. So ɛvritin wetin dɛn de tɛl una na lay. Na kɔmplit lay. Natin nɔ de we dɔn kɔmɔt na Maada Bio, na ɛni ɔf di kabinɛt mɛmba, ɛnibɔdi frɔm 2018 to 2024, natin nɔ de we tru. Artificial intelligence dɔn chɛk ɔl di wɔd dɛn we dɛn kɔmɔt frɔm dɛn mawt. Ɛvritin we dɛn se, natin nɔ de we mach wit rialiti. I nɔ mach wit di Sierra Leone Gazette, natin nɔ de. Una go si am, nɔ? Ɛvri Sierra Leonean, una jɔs Google, go na Sierra Leone Gazette, i nɔ de. Una go na di World Bank, go si, rid dɛn dɔkyumɛnt, natin nɔ de de. Una go na IMF, natin nɔ de de. Una de go na foreign direct investment report, i nɔ de. Una go na WTO, World Trade Organization, i nɔ de. So if ɔl dɛn institushɔn dɛn, if dɛn we dɛn dɔn du dɛn tin ya we dɛn se dɛn dɔn du, if ɔl dɛn institushɔn dɛn, dɛn nɔ gɛt ripɔt. Pipul dɛn dɔn go na Sierra Leone se, oke, naw tɛl wi wetin una no. Dɛn tɛl di World Bank se dɛn dɔn bil dɔmitri dɛn. Dɛn tɛl di World Bank se dɛn dɔn bil latrin dɛn. We dɛn go, i nɔ de. If una rid di World Bank ripɔt, abawt 15.6% ɔf Sierra Leoneans dɛn gɛt access to clean sanitation. If dɛn wan fɔ dɔn du wetin di World Bank aks dɛn fɔ du, lɛk tide, wi kɔntri dɔn bɛtɛ. Bɔt dɛn nɔ du am. Dɛn nɔ du am. Di Gazette, di Sierra Leone Gazette, we i de tɛl di pipul dɛn se na dis wi de du fɔ di kɔntri. Na dɛn tin ya dɔn kam na di kɔntri. Na dɛn kɔmpni ya wi dɔn sayn kɔntrakt wit. Na dɛn wan de tek kia ɔf di iapɔt. Na dis Lungi brij, na so wi de du. Na natin nɔ de de. Natin nɔ de de. So, Sierra Leoneans, dɛn pipul ya, wi go ol dɛn accountable. Dɛn nɔ go go scot-free. Wi de ol dɛn accountable. Maada Bio ɛn SLPP, wi de ol dɛn accountable. Ɛn di wɔl de stand side by side wit wi. So, once again, mi na Dr. Fofana. A prizɛnt dis ya on behalf of the Common Sovereignty Union. Dis na 9th century Sierra Leone, 9th century Sierra Leone Constitution. Wi go tray fɔ kam ɔp wit a bɛtɛ kɔnstityushɔn we go riprizɛnt di pipul dɛn. Dɛn nɔto, dɛn nɔ de riprizɛnt di pipul dɛn. Dɛn nɔ de wok fɔ Sierra Leone. If dɛn de wok fɔ Sierra Leone, dɛn nɔ de du dɛn tin ya. Dɛn nɔ de tɛrɔrayz di pipul dɛn. So, once again, thank you very much. Mi na Dr. Fofana, na Massachusetts, USA. Thank you. Bye-bye.